orang ni pun tak pati banyak bentan nah. Sekali bentan mengandung hikmah. Keng mun banyak ke bentan nah. Ada esen nah. Mun bar lo benyakan lo pote. Kenapa? Ingat ring situ bondo berubah moja. Setia pada penyakit bahaya. Penyakit apa bahaya? Wah, buronan. Dujak corona bahale ke buronan. Orang ni kan mulai tandi was-was para Rabu sehat. Al-wah munis fuda. Orang was-was kat itu ampun andi separuh na penyakit. Tahu saya cabok penyakit. Ken was-was landi separuh na penyakit. Ya mati was-was gini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, amma ba'du. Siap tina amul ja'aki para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong langkong ajunan Simulja Kiai Abdul Basit, ajunan Simulja Kiai Raisul Hukama, ajunan Simulja Kiai Hasan Khabari, wa man ma'ahum minal ulama, sealengki beda congkop tanpa terkecuali sedek keajunan seteja abdina ta'ati tor mulja'aki tor malarmu kesatejana imulja'aki sarang Allah. Panitia penyelenggara haul akbar makam pujuk Bangkoduh Aiki Semolja seteja sepona tisah, aparatur tisah, kepala kampung, kepala dusun, saya hadir, saya juga nabtina mulja aki seteja zurriyah dari setejana almarhumin wal marhumat, saya yasta'aki badai dintos sekelersen hadir, warga masyarakat Tampak, warga masyarakat Buluuran, saya hadir majlis mulja gak dinto, saya malar muka setajana terki paring lancang umur sehat wal afiyah, saya sasosa teripa bungaa, saya songkan teripa sehata, ajunan ku laku nalikan ngadep ke Allah malar muka tetia orang saya husnul khatimah. Singkat pamator bekto ampun malam pokol telok istiwa ni kerja aki ampun setengah empat ampun lah para asar beni para asar lah asar ampun dan gula ki langsunga kepekatan ke lis Bengkalan para Rabu. Al-mu'minu baina makhafatain, tak min nabi pertama gila lekas okay. Pada leson juga buat jalan alhamdulillah Sunan Muria. Al-mu'minu baina makhafatain, orang si andi iman jaipon kanjeng Nabi berada dalam dua rasa ketakutan. Pokon orang sikit cekak imana kak dinto berde dua rasa kobater, dua rasa takok secekak berdening dalam atena.
ngereng mengamankan diri ini kak ojen ning tas panggung badang ngereng punten esto punten tak napa ki gitu reh lanjut. Sepertama baina makhafatain, sepertama baina ajalin qad madha la yadri mallahu sani'un fi. Senomor dua wa baina ajalin qad baqiya la yadri mallahu qadin fi. Wa fi riwayah mallahu madin fi. Bahasa Madura na sakak dito manos sakak dito minabi andi iman dalam Athena kak dito pakun andi dua rasa tako. Napa saya katakan? Pertama, baina ajalin qad madha, ajal bektoh pasteh si ampon tetepaki sarang Allah lambek. La yadri, orang si andi iman ka itu tak oning mallahu sani'un fih, penapa yang akan diperbuat oleh Allah. Kaula ajunan landi pasti lambak gi buru keluar dari kangkang orang sepo bini pergem maka ada jaipon nak kanak bejik kak dinto minabi gi buru lahir kak dinto mergem jek kuat dah pakai pentang tak bisa pakun mergem boleh pentang tak bisa. Jaipon ahli hikmah nikah makna beda dua. Setong dalilun alal hirsil murakkabi fil hayy, bejik nikah segi buru keluar anapa mak mergem makai pentang tanang ama tak mekar kak dinto jaipon andik niat punya sebeda ni pergemai ketibina mangkat pun nak kanak gini cerek ngalaknya mana tibi. Coba suruh main leker nak kanak ni gini ika amat toman endek kalah tanda sebeda nin kanjane kalah bener jadi dalam pada pengalaman gula pada dia lembek nggak nikah bergem tapi ternyata jaipon ahli hikmah apa orang seampon sobung omor kain to tanang mak mekar tada orang sobung omor di kemak mergem kan rekemnya mana orang sobung omor kain to tanang mekar makai pemergem tak bisa apa boleh nak jaipon ahli hikmah seakan-akan orang selemate kak ditopas atau wat ka orang semandiin ya re abas inni kharajtu minad dunya bila syai, engkau dia ternyata keluar dari dunia engkau tak nyambi apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Teti selamba niat tetromar gemetunya salamole aja biska Allah ternyata tak nyambi apa. Gula pernah mangki riwayat mana pandang al-Iqdul Farid di tahun ini gula beda buku na Kiai Haji Muhyiddin Abdul Somad buku na masalah kalbunya mana kento nukil beda debu pimpin Raja Iskandar Dzulqarnain, raja hebat penguasa luar biasa menguasai barat timur selatan utara kak dito awasiat engkok ku laku mun mate tang tanang resenga gelenon jek sampai pesan dekep engkok mau buat dari katel tang tanang pak keluar pesan nikah aja tanang kainto setojana rakyat sobung sakasokan anapa dan bahasa anak-anak makin prestise harga diri masa bah presiden berarabu masa penguasa bah agak penikah kok enak mator kak dito bawahan-bawahan angkep menteri-menteri namanya buh saborana raja kelenon saborana todus panjenengan gak dito raja minabi pas sobung omor tanah ngapa panjenengan ipa keluar dari katel pesambi pemekar ngak kainto enak negara-negara asuhan ajunan tapi yang ditaklukkan oleh ajunan kak dito ku laku bahara asol panika wak raja naro waroh naro salamate tanah ternyata denggolon dengan ibu di luar katel. Dapat debu na Raja Iskandar Dzulqarnain beliau debu di Netoron
Ari cek saya kasokan di seko. Kasokan ketipu apa? Orang meletau. Ada cung gegeen raja mun setia kecuali kau. Ada cung hebatan raja kecuali seko. Engkau sanggup menaklukkan raja-raja bawahan, kerajaan-kerajaan kecil bingkok ditaklukkan. Tapi ternyata kok salamate kok ada apa, nak kok tak nyambi apa. Titi tang tanang pemekar orang melenger teh meletak bung sombong pada ben seko. Allahumma sholli ala Muhammad. Monoreng ni kan apa sih kesombong? Dujak bareng makin ni ke japok penyakit secek gini tak padang ke mata salbut kepi. Hah? Orang-orang sandi ilmu makin bingung, Pak. Diberiin jangan tak oleh asalaman gara-gara corona. Anapa? Jaipon dokter, jaipon takok bede copa nampes nyaman droplet. Ni kan takok bede nampes pas sampai cekak katanang pas asalaman benoreng ni kan jaipon nolar. Jadi letak asalaman. Kan sampai beri contoh guru, tuat tu cengkol. Jadi sampean aja habis ke kiai, pada sayang kiai. Ini tuat tu cengkol. Jadi kiai ada bu, iya marah. Nika aturan aturan COVID-19. Aturannya corona. Ternyata riberin lebih kabar boleh. Gula macan ing Tribun News, gak dito ternyata beda kabar dokter spesialis penyakit dalam ada bu. Bahwa penyebaran COVID-19 gak ditoh, corona gak ditoh, benih diri tanang meloloh. Tapi ternyata diri kentok. Posang mage dokter. Mon kentok masker nada remah. Bener? Keni kebaikon salbut akal. Keni kebaikon letak dukam pun. Padahal ni gini apa sih kesombongan? Tokang pidato. Sirik berin mun tak setahun tak bisa nguncung. Alhamdulillah badan corona 3 bulan tak ngisi sekali. Ada untungan sekali. Biasanya orang muntar ke compok gak dintoma tolos, riberin memburung gepi. Ada kecelakuan gak lengaan. Gula nilpun kanca pada penceraman dia Bondowoso. Bada untungan gak pangocak gak gula. Makai cangkaro kakan pun situ. Ayo, apa sih kesombongan? Napa sih kesombongan? Orang siki-soki sombong pah ngocak apa tu aku naik tanpa apa tu aku nak belu uran montak makan ke Jakarta beda tak ada banyak apa sih tu aku naik tanpa apa sih tu aku nak belu uran montak makan ke Malaysia bari beda corona Allah ring Jakarta mulai kepi make atrek kecapi ai seorang bener ini saya zera ya ring belu uran ring tampak seningi tisel tak dingiding apa sekali HP je letak neku umpama lajan tenang je tak ngiding kabar kenapa ingat ring situ bondo gerubah ngocak setia pada penyakit bahaya penyakit apa bahaya gua buronan dujak corona bahale ke buronan orang ni kamu letak di was-was para rabu sehat al-wahmu nisfudda orang was-was kak ditu ampun andi separuh na penyakit. Tahu saya capok penyakit, kan was-was landi separuh penyakit. Ya mati was-was gini. Membian nih alhamdulillah. ada was-was maknya. Ada ini mah. Ngaltok ban kos corona nih. Jadi pakai corona na masuk agak dalam dada posang. Ari kamu masih kekek je aise kokos kapir. Tersehat terus. Hari dalam jang umur. Bon, dari selamat dari penyakit. Makin beda jalan keluar semakin pada Rabu mun beda orang andik rasa takut agak kapanikah kira-kira tambahan apa ke musleh dek remah gula nikah seterus selamat tah nasib gula sirik beriin bajet letak lebur nasib gula sirik beriin bajet letak sepak tak bisa ayo bagi musleh gula makin tak col-ngocol kitab gula ngaocolah hasil kesimpulan. Orang tampak kak dito para Rabu sarang orang beluuran mun nasib beterosaya nasib beterosepaa seasal ampon ledung kadung catat kak dito teti orang calaka iyo beban Allah bakal teti orang sebunga lakukan 3 hal mun bi gule ibri istilah salasun munjiyat yang benih hadis nih kan mun salasun munjiat si hadis gurua nikah salasun munjiat tak langkong hasil kesimpulan gula salasun munjiat beda telok si bisa masalamat kon tahu sahnya punya telok
Nabaan lakukan telok sod. Keng beni sod. Tak dengar sod kini kejaman. Lakukan telok sod. Nika gula dasar dari hadis bedah, dari makalah hikmah ulama bedah, tapi gule pakompol. Jadi ternyata telok. Monterong ngoba nasib. Lapa kelar sambian jadi orang yang tak gena, pakelar sambian ampun celaka, nasib kak dinto ning ibuku ampun letak saya, yoba ben Allah. Kor telok kain tu lakoni. Napa? Setong pecek madhuran ada kan kata. Setong solat. 2 solawat. Telok sedekah. Cak madhuran sini kayu salat, salawat, salabat. Pon ngerti pon? Mulai kemarin mau sanggup pon. Apa pengajian gila? Salat, salawat, salabat. Ya. Ini roh tak ada yang ngerti. Mau ni Arab kita tak ngerti. Keng mun beni Arab pada Arabu pecek madhuran nak ngerti. Mangkana mun mendapat sesuatu harus bilisani qaumihi, kalaban bahasa orang sing idingakin. Kenapa? Walan orang gadang magi pidato nah, pah serius mondono. Qala Allah Taala, wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa qala. Sani tanyaki apa isen pengajian tahu qala jangan. Ya makan bi gula apa cek madhurana. Salat, sholawat, sedekah, salat, salawat, salabat. Pon, mari pon. Makin bab solat. Ayo bab solat. Kula nokela debuna Imam Ghazali. Orang remo nak apa jeng, mun tak bisa khosyok, pesampung ning telok bacaan jadi cukup. Dan bahasan nak kena makan standar minimal. Tapi jangan pun nak kena makan, kan telok ketika pun minimal masuk khosyok pon. Masuk khosyok. Khosyin pun, khosyin. Yang tak pati cek khosyin na. Yang khosyin pun. Gulaban sambian ni kan masuk alaksanaki perintah Allah, apa jeng, apa asa, zakat, haji, standar minimal pun, betakin pun. Sini ke pun. Dia tak repot. Ya mun sempurna, melarat mak. Kenapa mak melarat? Makin tak pada ben lamba. Ni ke pujuk ni, gula mulai gelak mikir. Jek melamba. Cek makin ni kat lejau kata apa nikah. Sepe ngak nikah pada rumah namba pujuk saya nikah tu keluh sambian Nabi Mios ke Mesir lahirlah Luqman Al-Hakim ban Odin Luqman Al-Hakim jad beri tas gunung dekat itu kan cadan gula cerita bedak tas gunung jadi patut Luqmanul Hakim gak dinto ekoca Al-Hakim orang ahli hikmah kenapa? Jangan dengan ketibi orang ni pun tak pati banyak bentan nah sekali apa tak mengandung hikmah keng mun banyak kelupan tanah ada esena mun bar lo benyaan lo pote kula mikir kedukku ya Allah kula matur ke giai gibur be asta anyar kento giai be tambah na boy tambah ka disak aduh deur masa mikon cak guna duri bobo cak gula gi buru para peke telo kali elang rematik